Niam Pov Cuab thiab Cua tsis xav kom nug zej zog hais ob tug me nyuam tsis zoo thiab, es yog tias wb tuaj tham ntawm tsev no xwb, nyaj neb tsis xav li cas pob? Niam Pov Cuab, txawm tias peb sib tham ntawm tsev no xwb los sib tham kom ob tug me nyuam sib nkag siab xwb, yeej tsis ua li cas li os. Teeb meem me me li no xwb yeej tsis xav kom nrov mus txog pem tsev zej tsev zos li os. Muaj dab tsi los hais kiag xwb. Cua, tej niag teeb meem sib nrauj sib tso no yeej tsis xav muab hais kom peb tu siab li os. Tiam sis ob tug me nyuam ua neej ua ke los tsis sib hlub li, wb tuaj no ces tuaj nrauj nyab ntag. Niam, kuv twb tsis hlub ua siab tsis tau kuv, koj yeej tsis cem tsis hais kuv ib los. Me ntxhais, ua siab txiv os, koj txiv mam li hais. Kuv los yeej tsis paub dab tsi li thiab. Kuv mus xav laj kab nyuj tau peb hnub no lawm, kuv los txog ces pom Paj Zaub nyob ntawm tsev no lawm xwb. Vauv Kub, koj ne, qhov tseeb yog li cas, koj sim piav rau kuv mloog soj. Txiv, Paj Zaub yeej tsim teeb meem rau Kab Zuag ua ntu zus los, tiam sis mas yog yav tag los lawm ces kav liam tsis hais. Qhov tseeb tiag, Kab Zuag thiab Paj Zaub nkawd mus ua teb, Kab Zuag mob plab los yug me nyuam no, tiam sis mas Paj Zaub yeej yog tug tsis paub tsis pom tsis pab Kab Zuag li, tseem txib Kab Zuag mus nqa ncej puag nram kwj ha. Kab Zuag ntog ua rau twb yuav luag sam Kab Zuag thiab me nyuam nkawd, tiam sis ho tom thawj kuv tuaj pab tau Kab Zuag, me nyuam los tsis ua li cas thiab. Twb npaum li no lawm los Paj Zaub tseem tsis tau txaus siab, Paj Zaub tseem hais tias yog tim Kab Zuag es Paj Zaub tseem mus rub chua Kab Zuag thiab me nyuam nkawd kom tawm hauv kuv lub neej mus. Kuv npau taws dhau lawm, kuv thiaj li tau tsa tes ntaus Paj Zaub ntiav tawm hauv kuv lub neej mus, kuv tsis yog Paj Zaub lawm na. Paj Zaub, txhua lo lus vauv hais no puas muaj tseeb? Txiv, kuv lam dag xwb na, yeej tsis muaj tseeb npaum li koj hais. Kuv twb tsis hlub Kab Zuag ib sij npaug, kuv twb yog tus los ua ntej, kuv cov nyuj swb Kab Zuag na. Qhov kuv ua kuv tsim, kuv yeej tsis qhuas kuv zoo, ho qhov Kab Zuag ua, kuv niam qhuas qab qhuas tsau. Li no ces kuv ho tsis chim siab xwb los mas. Li no es nej sawv daws kuj nrog kuv xav seb kuv coj ho puas ncaj rau kuv, tos peb lub neej ho muaj teeb meem mus no na. Paj Zaub, koj los yuav kuv, yog koj los nrog kuv tab cuab tab yig kom lub neej zoo es kuv txhob txwm tsis nyiam koj ua phem rau koj mas thiaj yog li koj hais pob. Tiam sis koj twb tsis los nrog kuv tab cuab tab yig kom lub neej zoo, koj tsuas nrhiav teeb meem ib zaug tas los ib zaug thiab xwb na. Me tub, txhob ua siab kub hais lus li koj mas. Kuv ib txwm kuv yeej tsis yog tus neeg koj hlub koj nyiam ib yam li koj hlub Kab Zuag. Koj tsis txhob ua txuj los hais li koj kom koj yeej, Kab Zuag neb tau zaub noj ua kiag li os. Vauv, kuv saib zoo li koj vwm rau Kab Zuag dhau lawm, koj yeej tsis hlub kuv tus ntxhais li sav. Kuv ua niam kuv twb nyob kiag ntawd los koj tseem tsa tau koj sab tes ntaus kuv tus me ntxhais thiab na. Koj yeej saib tsis taus peb cov neej tsa li hos. Tsis tau los koj niam Paj Zaub. Vauv, qhov koj chim tshaj plaws, koj tsis kam yuav ntxhais Paj Zaub no, yog koj chim qhov Paj Zaub muab Kab Zuag rub li ntawd los? Yog kawg txiv, tiam sis tsis yog ib zaug no xwb, Paj Zaub yeej ua tsis teeb meem ntau zaus lawm, tiam sis mas niam neb tsis pom es neb tsis paub xwb. Yog hais tias koj twb paub hais tias Paj Zaub yog ib tug niam tsev tsis zoo, coj tsis zoo rau koj, ua cas koj niam twb nyob nram no, koj tsis coj tuaj rau wb qhuab wb qhia mas? Yog tias ua tsis tau lawm, koj yuav li cas koj mam ua koj mas. Yog Paj Zaub yeej ua ib tug niam tsev tsis zoo rau koj lawm, koj yuav cem yuav hais li cas los koj niam wb yeej tsis xav li cas rau koj na. Tej no yeej tim koj lawm thiab na. Txij li hnub Kab Zuag nrog nej nyob, tsuas nrog nej lub neej sib cav sib ceg tas li xwb. Koj kaum los koj tsis xis rau Paj Zaub, koj yuav nrauj kom tau Paj Zaub li xwb los? Yog kawg txiv, Paj Zaub wb sib yuav txog tav no, wb yeej tsis zoo li, sib cav sib ceg tas li xwb. Tam sim no Kab Zuag twb muaj kuv tus me nyuam lawm, yog peb peb leeg yuav nyob ua ke li no mus ces yeej kawg muaj teeb meem. Kab Zuag twb muaj kuv tus me nyuam, kuv txiav txim siab yuav Kab Zuag es tso Paj Zaub tseg. Kuv vam thiab cia siab hais tias neb ua niam ua txiv yuav nkag siab kuv, yuav zam txim pub rau kuv thiab os. Vauv Kub, ua li cas koj coj Kab Zuag nrog koj nyob, kuv tus ntxhais tag nqi rau koj lawm ces koj yuav tsis yuav koj yuav xa li cas los tau no los? Niam, tej teeb meem no tsis hais tim Kab Zuag, tim Paj Zaub tsis txawj coj es wb lub neej thiaj li mus tsis tau ua ke xwb. Cua thiab niam Pov Cuag, nej txhob tu siab na. Ob tug me nyuam los nws yuav nws siab xwb, kuv los yeej hais tsis tau. Tsis xav li cas li niam Pov Cuag, kuv yeej paub tias ob tug me nyuam lub neej yuav zoo li no. Paj Zaub, coj kaum los Vauv Kub tsis yuav koj lawm, koj ne koj yuav hais cas no? Txiv, kuv nrog Kub nyob los Kub twb tsis xav hlub kuv, kuv hlub Kab Zuag xwb, peb ua neej mus los yeej tsis zoo qhov twg tuaj. Yog Kub yuav nrauj kuv, saib Kub nyiaj pes tsawg xa kuv xwb los mas. Nyab, yeej xav kom Kub neb rov qab sib nkag siab, neb los peb nyob ua ke xwb na. Niam, koj tseem yuav hais dab tsi li koj thiab na? Paj Zaub, tsis yog kuv tsis hlub koj xwb, koj yeej paub zoo hauv koj lub siab hais tias koj los yeej tsis hlub kuv thiab. Tiam sis kuv ho yog tus uas xub nrauj koj ua ntej, ces kuv yeej tuaj yeem xa raws li lub teb lub chaw xa. Kub, koj yog tus tsis kam yuav kuv, koj xa kuv, koj kho kuv zoo nkaus lub teb lub chaw xwb, yuav cas zoo nkauj kuv yuav cas kam noj. Me ntxhais, vauv twb lees lus yuav kho koj lawm ces yuav li ntawd lawm xwb os. Txiv, tim Kub thiab Kab Zuag nkawd ua rau kuv poob koob poob npe tag, nim neb los poob ntsej muag, yog kuv tsis kam kho ob puag ntxiv, kuv yeej tsis kam li na. Nyab, txhob chim mas. Txawm yuav rov qab mus nrog kuv nyob sib tsim xwb los kuv yeej mus li hos. Koj hu Paj Zaub yeej tsis los li os niam Paj Cuag. Paj Zaub nws yog nws siab xwb, peb twb sib tham li ntawd lawm ces yuav li ntawd xwb los mas. Txiv, yog hais tias Paj Zaub tsis txaus siab, Paj Zaub ho yuav yuav ntau tshaj ntawd los kuv yeej muab tau kawg, vim kuv los yeej txhaum thiab. Ua li koj hais los vauv? Ua li los mas vauv, neb nyob ua ke mus los neb yeej tsis sib hlub yeej sib tsim xwb. Yog li koj hais los kuv yeej pom zoo thiab os. Niam, tsuav Paj Zaub siab xwb, txawm yuav muab pes tsawg los kuv yeej txaus siab muab, tsuav kom Paj Zaub tsis txhob tsim teeb meem ntxiv lawm. Tus los tsuas yog tus txij Paj Zaub wb xwb, ho hais txog ntawm Kab Zuag wb, wb tseem yuav khiav neb, tseem yuav vam neb ob tug ua niam ua txiv os. Peb yeej tseem sib hlub li qub, Kab Zuag wb yeej tseem hlub neb, wb yeej tseem hwm neb ua niam ua txiv os. Yog los mas Cuag thiab niam Paj Cuag, nyab yau los twb tseem yog neb me tub me nyuam, peb tseem sib hlub sib khiav li qub os. Wb yeej tsis xav li cas li os niam Paj Cuag. Maum Kub, koj li no ua yog lawm na. Txawm hais tias Paj Zaub neb sib tso lawm los tsis tshuav ntxhais Kab Zuag, koj niam wb tseem yuav vam neb os. Me ntxhais, ua li cas koj tsis noj mov nram tsev, koj tuaj noj mov pem no na? Tsam ib chim koj niam pog thiab vauv Choj nkawd pom nkawd xav cas ne? Niam, nyob nram tsev Choj wb sib cav sib ceg tas li xwb, kuv twb tsis paub yuav ua dab tsi, tsis paub yuav noj li os. Kuv ua tau ib pluag los niam thiab Choj nkawd twb tsis los nrog kuv noj li, ces kuv twb tsis paub noj thiab. Ho yog, yog npaum li koj lawm es vauv Choj neb yuav ua cas ob neeg ua ke mus na? Ntshe vauv Choj yuav xav hais tias ua li cas kuv pom vauv Choj tham hluas nkauj li ntawd xwb, kuv tseem qhia rau koj thiab no pob. Niam, tsis yog tim qhov koj qhia rau kuv, vauv yeej chim chim rau kuv ces vauv yeej cem kuv mas phab mam li li. Hnub ib vauv tseem mus ntsib Paj Zaub, es nag hmo wb tseem sib ceg txog tej teeb meem ntawd. Tam sim no vauv Choj twb tsis yog tus qub lawm, kuv ua dab tsi los nws twb tsis quav ntsej kuv, tau tsis nyoog kuv ua txhaum ces cem kuv xwb. Thaum ub vauv Choj nyiam nyiam koj kawg, kuv xav tias ntshe vauv Choj hlub koj yuav tsis txaus siab phem no. Ua li cas zaum no es vauv Choj los mus los me ntxhais? Ntshe yooj yim neb sib ntsib li ntawd, vauv Choj tuaj pom vauv Choj khib vauv Choj chim tag zog, vauv Choj thiaj li tsis xav hlub koj xwb os. Yeej tsis yog kiag li os niam, yeej yuav tsum yog vauv Choj tsis xav hlub kuv lawm xwb. Yav tag los thaum peb tseem ua hluas nkauj hluas nraug, yooj yim wb tseem sib tham zoo tshaj ntawd, Choj twb lees txais tau na. Tam sim no kuv nyuam qhuav nrog yooj yim wb sib tham ob peb nyuag los ntawd xwb, kuv los twb thov txim Choj, yooj yim los twb kho vauv ntsej muag tag. Vauv yeej tsis kam zam txim, yeej tsis xav hlub kuv li. Yog hais tias vauv hlub kuv tiag ces teeb meem me me li no xwb vauv yeej zam txim rau kuv lawm, vauv yeej tsis lam ua phem tag npaum li no rau kuv li os niam. Li cas los ua siab ntev nawb mog, nws yog ib tug neeg tsev lawm, siab ntev tag los siab ntev dua. Tsuas yog tim vauv Choj xwb, txawm yog rov qab tim koj dua ces zoo lawm os. Niam, kuv yeej xav hais tias tsam yog tim kuv es vauv thiaj li chim ua luaj. Kuv yeej ua siab ntev tag los ua siab ntev dua, xyov kuv yuav ua li no mus txog thaum twg li os. Kav tsij ua siab ntev ua, yeej tsis muaj ib tug twg ua ua cia li yuav tuag kiag. Vauv ua si txaus vauv yeej txoj tig rov qab los hlub koj kawg. Me ntxhais, koj hais li ntawd es ua li cas vauv thiab Paj Zaub nkawd ho mus sib ntsib tau no? Niam, ntshe vauv thiab Paj Zaub nkawd yeej sib muaj siab puag thaum ub los lawm. Thaum vauv wb tsis tau sib yuav, vauv wb ua ke, Paj Zaub pom wb los, Paj Zaub yeej hais lus dub nciab. Tam sim no kuv twb yuav vauv kiag lawm los Paj Zaub thiab vauv nkawd yeej tseem nyiag sib tham nyiag sib ntsib tas li os. Hnub ib vauv mus nqa dej, Paj Zaub thiab Vauv nkawd twb mus sib ntsib pem kaum hav, Vauv twb tsis los qhia kuv. Vauv thiab kuv wb mus saib Kab Zuag thiab txiv hluas Kub nkawd, Vauv tham kuv thiaj li paub xwb os. Muaj li ko ntag me ntxhais, es koj puas paub hnub no niam Pob Cuag thiab Vauv Kub nkawd tuaj mus hais mus nrauj Paj Zaub lawm no? Kuv tsis paub thiab niam, nag hmo kuv hnov Kab Zuag hais li ntawd xwb, es hnub no txiv hluas Kub lawv twb tuaj mus nrauj Paj Zaub ntag los? Xyov Paj Zaub puas kam nrauj as? Txawm Paj Zaub yuav kam nrauj thiab tsis kam los Vauv Kub twb tsis kam yuav lawm ces niam Pob Cuag nkawd yeej muab nyiaj xa kom tau, nrauj kom tau li hos. Niam, kuv yeej xav kom txiv hluas Kub txhob yuav Paj Zaub lawm xwb os. Yog hais tias Paj Zaub tsis kam, Paj Zaub rov qab los yuav txiv hluas Kub no, kuv ntshai tsam Kab Zuag thiab me nyuam nkawd ntsib teeb meem li cas xwb os, vim hais tias Paj Zaub lub siab phem tag zog li. Yeej xav kom Paj Zaub txhob los yuav Vauv Kub lawm xwb, me ntxhais Nkauj Zuag thiaj li yuav muaj lub suab luag ntxhi thiaj tsis ntsib teeb meem ntxiv lawm. Cia los mus sib tham seb zoo li cas os. Me ntxhais, koj tij laug Nuj Tsim hais tias koj tij laug Nuj Tsim nco nco peb sawv daws es yuav los saib peb no. Niam, es tij laug sau ntawv los hais li ntawd los? Hnub twg tij laug mam li los no? Yog koj, ces tag kis yog tsis pom koj tij laug los txog ces cia seb nag kis los puas tau txog. Koj twb tuaj tham ntev lawm thiab, kav tsij rov qab mus tsev tsam vauv nrhiav tsis pom koj vauv ho cem koj thiab. Niam, vauv Choj nim nrhiav kuv li os, yog hais tias kuv tsis nyob tsev lawm ces vauv Choj haj yam zoo siab tau kev mus ua si xwb. Niam los ib ntus no nws yeej tsis pab hais vauv Choj li lawm. Txawm vauv Choj yuav tsis nyob hauv tsev niaj hnub mus ua si los koj twb yog tus niam tsev lawm, mus qhov twg los mus tsuag tsuag rov qab los los nyob hauv tsev. Kav tsij ua hauj lwm twj ywm hauv tsev thiaj li yuav zoo os. Kav tsij mus tsev, yog hais tias vauv Choj ho los neb ho yuav mus teb los kav tsij mus. Yog vauv neb ho tsis mus teb los kav tsij nyob twj ywm hauv tsev. Ib ob hnub no koj tij laug los txog vauv neb mam li ob leeg tuaj saib koj tij laug wb dua. Ua li os niam, txawm vauv wb pem teb los wb tsuas mus li ib hmos tej xwb. Yog tij laug los tiag ces kuv yeej yuav rov qab los saib tij laug, vim tij laug mus ntev ntev mam li tau los ib zaug xwb. Mus txog tsev vauv neb ua zoo sib hais txhob sib ceg rau koj niam hnov, koj niam thiaj li tsis xav nto rau neb os. Muab tais los. Ua li niam, ces kuv mus tsev na. Koj mam mus. Niam, koj pom lawm los koj niam ua qhov Paj Zaub zoo. Qhov tseeb tiag Paj Zaub ntshaw kuv cov nyiaj es Paj Zaub lam los yuav kuv xwb, Paj Zaub yeej tsis hlub kuv tiag na. Tos Paj Zaub ua ciaj ua tuag kom tau kuv los Paj Zaub yeej paub lawm hais tias kuv yeej tsis kam yuav Paj Zaub es Paj Zaub yuav hais kom muab ib pob ib thooj xa Paj Zaub. Paj Zaub yeej vam hais tias kuv yuav muab ib pob ib thooj xa Paj Zaub li no ntag. Luag tej nrauj poj niam luag tsuas nrauj raws lub teb lub chaw kom yuav tau xwb, tiam sis no tsis yog. Paj Zaub cia li kom kuv xa Paj Zaub hu nqi zias npaum li no es koj tseem yuav kom Paj Zaub peb los nyob ua ke sib ua mus thiab no los? Kav liam los mas me tub, nyab hlob neb twb tsis sib yuav lawm ces qhov niag nyiaj ntawd muab rau nws los mas. Ua li niam Pob Cuag nkawd hais os, nyab twb los yuav koj tau ib ntus no poob koob poob npe hais tias yog koj poj niam lawm. Niam Pob Cuag nkawd los yeej txaj muag poob ntsej muag kawg li thiab os. Qhov nyiaj ntawd mam li khwv dua, koj twb yog tus tsis kam yuav nyab ne, yuav tau muaj ib qho yuav ntsej yuav muag rau niam Pob Cuag nkawd. Nyab yau twb tseem nrog koj nyob tsam cuag neb khwv tau, neb tseem muab ib pob ib thooj rau niam Pob Cuag nkawd. Nyab hlob los nrog peb nyob tau ib ntus no kuv yeej paub hais tias nyab hlob coj li cas, kuv tsis xav kom peb sib tu siab kuv thiaj li tsis hais xwb os. Hauj lwm hauv vaj hauv tsev nws yeej tsis pab nyab yau ua li, hnub kuv thiaj li txhob txwm kom nkawd mus them teb los nws yeej tsis kam mus li. Nyab yau kom mus nws ua tsis tau li cas nws lam mus lawm xwb. Niam, koj yeej paub los tiam sis koj tsis hais xwb puas yog? Kuv xav tias ntshe nyab ua txuj li ntawd koj yeej pom zoo no. Kuv paub kawg los mas, kuv tseem xav tias yog neb tsis sib nrauj neb peb leeg nyob ua ke ntshe tseem yuav nyuaj. Tiam sis hnub no twb muaj nyiaj xa nyab tag lawm ces zoo kawg los mas, nyiaj xwb yeej tseem khwv tau. Txij hnub no mus tshuav neb ob leeg lawm xwb tsis muaj tus xav khib, neb tsis sib cav sib ceg, neb rau rau siab khwv sib sib hlub mus kom tsim nyog na. Ua li os niam. niam thiab vauv Kub nkawd twb kam muab nyiaj li koj hais lawm os. Niam, es Kub niam thiab Kub nkawd twb mus tsev lawm los? Tham tag ces nkawd twb mus lawm los mas. Qhov niag nyiaj kuv hais mus li ntawd xwb tseem nrog, yog muab xam lub sij hawm kuv mus nrog nkawd nyob kuv puas tsuaj, tseem ntau tshaj ntawd na. Zoo kawg lawm los mas, qhov uas vauv Kub xub xa koj ua ntej, koj thiaj li tau nyiaj ntau tag npaum li ntawd os. Tsis yog li ntawd koj nyob nyob koj cia li los ntshe haj yuav tsis tau. Twb poob ntsej muag tag npaum no, tseem hais tias zoo thiab no los? Me ntxhais, kuv twb hais rau koj tias kom koj nrog vauv Kub lawv nyob, kom koj coj zoo coj tus ua neeg txim txiaj, ua cas koj mus tsim teeb meem ntau tag npaum no no? Txog rau qhov lawv tsis kam yuav koj, lawv muab nyiaj ntau npaum no xa koj los koj tseem zoo siab thiab. Koj ib txwm yeej tsis yog ib tug ntxhais ua rau kuv muaj kev cia siab muaj ntsej muag muag. Koj puas paub hais tias koj ua rau koj lub koob npe, ua koj niam wb puas koob puas npe txaj muag xwb no? Koj txiv, me nyuam twb tu siab, ua li cas tseem hais li koj rau me nyuam thiab na? Tsis txhob dag txhob zog rau me nyuam, tseem hais li koj kom me nyuam qaug zog thiab. Txiv, koj twb tsis yog tus nrog Kab Zuag thiab kuv peb ua neej es koj yuav cas paub na? Lawv ib liam kuv xwb, kuv yeej tsis tau ua dab tsi txhaum li. Ib txwm Kab Zuag yeej haub ntxias kuv, es kuv thiaj li ua phem li no rau kuv. Paj Zaub, ua cas koj nyob qhov twg? Koj nrog leej twg los koj tsis hloov koj tus cwj pwm kiag li. Txawm hais tias vauv Kub cov lus hais ntawd tsis muaj peb nqi nyob rau hauv los yeej muaj ib nqi nyob rau hauv koj ua li ntawd na. Thaum ub kuv tsis pub koj yuav vauv Kub, koj niam ua luaj li twb txhom kiag vauv Kub rau koj, ua cas koj tseem tsum mus ua kom tau vauv Kub ib tug niam tsev zoo thiab no? Txiv, ua cas koj tsuas pom ces kuv xwb, koj ho tsis hais Kab Zuag no? Kab Zuag twb los txeeb kuv tus txiv ua kuv neej puas tag, ua cas koj ho tsis hais Kab Zuag ib los no? Koj twb paub ntsoov hais tias Kab Zuag muaj vauv Kub tus me nyuam, vauv Kub yeej tso tau Kab Zuag tseg los koj twb tseem rau muag plis mus yuav xwb na. Thaum tau lub npe dawb huv nyob muaj ntsej muag muag no ces ho tsis kam, mus yuav txiv pab nrauj ib zaug los no ces koj ho txaus siab los? Txawm hais tias koj los koj niam wb nyob, luag nyob ze luag tau ncauj, luag nyob deb luag tau tes no na. Koj txiv, ua li cas koj tsuas hais qhov cem me nyuam nkaus xwb na? Txiv, koj hais mus li koj es koj tsis kam kuv rov qab los nrog niam neb nyob los? Koj yog kuv ntxhais kuv yug, tsis pub kuv hais kuv cem tau li cas? Tsuas koj txiv, koj cia li mus tsev, kuv nrog me nyuam tham kom me nyuam zoo siab kuv mam li los. Yog tiag txhob quaj me ntxhais, twb yog koj txiv hlub hlub koj es koj lub neej puas lawm koj txiv thiaj cem koj xwb. Kuv los twb tsis xav kom kuv lub neej zoo li no thiab ne. Kub, niam neb twb los los? Aw, niam wb twb los los. Kab Zuag, ua li cas koj twb tsis tau puv hli koj txawm sim ua hauj lwm lawm na? Kuv muab yuav da dej tag, kuv nqa dej tuaj nchuav pov tseg xwb os. Ua cas koj ho tsis tos kuv los kuv mam li los ua no? Tsis ua li cas, twb yog sov sov kuv muab me ab da dej xwb os. Es niam nej mus tham li cas xwb na? Paj Zaub rov qab los los, Paj Zaub tsis los los? Paj Zaub tsis los los, kuv twb tsis yuav Paj Zaub lawm, kuv twb muab nyiaj kho Paj Zaub tag lawm. Es koj yeej tsis siab li koj tiag los? Es niam los Paj Zaub ho hais li cas xwb no? Paj Zaub ua heev li heev xwb os. Paj Zaub hais tias yog kuv kho Paj Zaub raws li lub teb lub chaw xwb, ces Paj Zaub xum rov qab los nrog kuv nyob sib tsim no, es yuav kom kuv kho Paj Zaub tshaj ob npaug, kuv thiaj li tau kho Paj Zaub tshaj ob npaug lawm. Tiam sis tsis ua li cas los mas, tshuav kom Paj Zaub tau hauv lub neej mus xwb os. Yog li ntawd nkawd hais li cas xwb no? Ntsia niam thiab txiv nkawd chim heev li pob. Ntsia txiv ntxim li txiv yeej nkag siab kawg, tiam sis mas ntsia niam lawm zoo nkaus li niam chim heev li. Tej zaum niam thiab txiv nkawd xav tias tim kuv no koj thiaj li tsis yuav Paj Zaub los Kub. Ua zaj twg los yeej tsis zoo li os. Tsis hais tim koj Kab Zuag, tej teeb meem no twb muab tham tiav tag lawm ces yog ib qho zoo os. Txij no mus muaj koj thiab kuv lawm xwb, yuav tsis muaj kev nyuaj siab, tsis muaj leej twg ua phem rau koj, kuv yuav tsis tau txhawj koj ntxiv lawm os. Cia Paj Zaub rov qab mus nrog niam thiab txiv nkawd nyob, es kuv yuav ua dab tsi los kuv thiaj li yuav tso siab. Txhob xav ntau. Ntsia kiag me ntxhais, txhob quaj los. Ntsia. Ntsia kiag. Tsis txhob quaj los, rov los ua poj nrauj li no los twb tsis yog yus ib leeg na. Neeg ntiaj teb ua poj nrauj coob li coob, vim yog yus lub neej tsis zoo es yus thiaj li rov qab los xwb. Tseem tshuav koj txiv wb khov kho ntawm no es koj yuav txhawj dab tsi os? Tus neeg hlub koj nws tseem tshuav coob coob heev li. Txawm hais tias luag tej paub los luag yeej tsis hais tias tim koj na, vim yog kuj yuav ob tug poj niam koj thiaj li nyob tsis tau. Ua li mas niam, Choj, koj tuaj los? Aw, tuaj kawg Paj Zaub. Nyob zoo Paj Zaub niam. Aw, nyob zoo mas. Koj tuaj los Choj? Koj tuaj es muaj dab tsi os? Tsis muaj dab tsi thiab os, kuv tuaj ntsib Paj Zaub nrog Paj Zaub tham peb lo lus xwb. Paj Zaub, nag hmo koj tuaj ntsib kuv tom tsev, koj hais rau kuv niam hais tias koj muaj lus yuav nrog kuv tham, koj yuav tham dab tsi no? Yog mas Choj, kuv muaj ntau lo lus nyob hauv kuv siab, kuv yuav tham rau koj. Paj Zaub, muaj dab tsi hais tau los mas, ua li cas puag ta kuv tuaj kuv pom koj niam nej sib tham, ua li cas koj ho quaj quaj no? Twb yog kuv wb nyuam qhuav sib hais sib nrauj tag es chim chim siab thiaj li los kua muag xwb os. Hnub no kuj neb sib nrauj los, kuv xav hais tias ntshe kuv yuav rov qab tuaj nrog nej sib tham sib kho, kuv yuav rov qab tuaj tos koj mus nrog Kab Zuag nkawd nyob no. Siab phem li kuv, txawm kuv yuav tuaj tos kuv los kuv yeej tsis kam yuav, wb yeej sib nrauj lawm tiag tiag hos. Yog li kuv neb nyiam txom nyem siab xwb los kuv tau kho koj li cas na? Kuv tau kho kuv qhov hnub ib, kuv ntawd kuv ntawd xwb os. Choj, muab xav los kuv yuam kev deb tshaj plaws li os. Yog kuv paub hais tias kuv mus yuav Kub zoo li no, kuv yeej tsis mus kom nkim kuv lub neej nkim kuv lub sij hawm li os. Tsis ua cas Paj Zaub, txhua yam yus yuam kev yav tag dhau los, yus muab xav hais tias yog ib txoj kev kawm, ib txoj kev paub rau yus xwb. Tom qhov zoo li no los yus twb tsis paub hais tias yus lub neej tom ntej yuav zoo li cas ne. Yog mas Choj, cas kuv ntsia koj zoo li koj tsis muaj kev kaj siab li. Tsis yog Nkauj Ib ne, tseem tsis tau sib nkag siab neb tseem sib chim los? Yog kawg, yeej tsis muaj ib hnub Nkauj Ib wb yuav zoo hais lus ua ke txij ntua hnub uas peb sib chim ntawd los. Niaj hnub no wb lam nyob ua ke xwb, wb twb tsis xav sib hlub, wb ob lub siab twb tsis sib npuab, xyov yuav nyob li no txog hnub twg os Paj Zaub. Ntshe Nkauj Ib wb tseem sib nrauj zoo yam li Kub neb os. Kuv twb tseem hais tias twb yog koj siab loj siab zoo kawg lawm na has. Yog Nkauj Ib tau lwm tus mas ntshe Nkauj Ib twb mag nrauj ntev lawm. Ib tug neeg siab phem li Nkauj Ib twb los yuav koj lawm los tseem muaj lub siab rov qab mus tham mus ntsib nws tus qub hluas nraug dua thiab. Choj, yus tau ib tug txij nkawm tsis zoo ces xwb yuav nrauj txog tus los yeej nrauj li os. Yog kawg Paj Zaub, tam sim no kuv nyuaj siab rau kuv lub neej tshaj plaws li os. Xyov tam sim no kuv yuav ua li cas kuv lub neej thiaj zoo. Txhob nyuaj siab os Choj, koj twb yog ib tug txiv neej muaj zog khov kho, yuav tsum siab tawv. Poj niam thiaj li saib taus koj, tsis koj muaj nqis hov. Txhob nyuaj siab os, twb tseem muaj kuv nyob ntawm no, muaj dab tsi los tuaj hais rau kuv, kuv mam li pab koj. Choj, nag hmo kuv tuaj tom nej tsev hnov koj niam hais txog koj lub neej, koj txaus hlub kawg li hos. Tau koj ntsib kuv thaum twg, koj tsuas tham kev nyuaj siab xwb los yeej muaj tig los sav. Yog hais tias Nkauj Ib neb tsis noj mov koom tsum ua ke li lawm ne. Yog kawg. Paj Zaub, Choj tau nrog koj tham dab tsi ua li cas neb ho tham ntev loo na? Niam, twb yog Choj thiab Nkauj Iab nkawd lub neej muaj teeb meem es Choj nyuaj nyuaj siab, Choj tuaj nrog kuv tham seb Choj puas kaj siab xwb, thiab Choj hnov hais tias kuv rov qab los nrog txiv neej nyob lawm es Choj txhawj kuv Choj tuaj xwb os. Choj twb tseem muaj Nkauj Iab es Choj tuaj nrog koj tham hais lus li no tsam Nkauj Iab xav yuam kev ne. Ho yog Nkauj Iab nyiam xav li cas na niam? Nkauj Iab twb tsis hlub Choj, Nkauj Iab thiaj nyiag kev mus ntsib Yooj Yim, nrog Yooj Yim ua plaub ua yig, Es Choj thiab Nkauj Iab nkawd lub neej muaj teeb meem tag npaum li no, xyov Choj hais tias Nkauj Iab nkawd tseem yuav sib nrauj hnub twg los tsis paub thiab os. Tej lus koj puas muaj tiag me ntxhais? Yog hais tias tsis muaj tseeb txhob lam tau lam hais, tsam muaj plaub muaj ntug na. Hais tsis muaj tiag mas niam, yog tsis muaj kuv yeej tsis hais li os. Niaj hnub no lawv yeej tham nroo deb es koj tsis paub los? Choj thiab Nkauj Iab nkawd twb tsis noj mov koom tsum pw ua ke li lawm hos. Los, yog lawv lub neej xwb lawv yuav ua li cas los kav liam lawv. Ntawm vauv Kub neb nyuam qhuav sib nrauj xwb, yuav tsum coj kom tus txhob pub luag hais yus rau qhov tsis zoo na. Aw.